Kwenyu kwaĩ Kalimo? Eh? Kalimo. Kalimo ĩkao? Ai. Mbonĩ naku tũnengaa kĩvalũa. Akwe, tumĩte maũkamba kĩvathũkany'o. Oh. So kĩkamba no kĩthe kĩ tofauti. Ndiĩsĩ keka kaetiwe Kalimo nĩkĩ? Ĩĩ. Kalimo nĩ kaũ? Ĩĩ. Kwenyu kwĩ Kalimo? Ndiakew'a. Kĩla nĩsĩ nĩ kĩlimũ kya yĩia. Aki. Kĩla nĩsĩ kĩlimũ kya yĩia. Ve kĩlimũ, ngeli ya kĩ. Ve kalimũ ngeli ya ka. Ngeli ya ka. Kĩlimũ ngeli ya kĩ. Nĩ kĩlimũ kya yĩia. Ehe. Na kya ikĩo kĩlimũ. Ona ũsũũ wĩ kĩlimũ. Kĩti kĩlimũ. Kya kyai. Kya kyai na kyo ũsũũ wĩtawa ũemea. Ũemea. Na ũsũũ wĩ kumana. Kya kyai na kyo ũsũũ nĩ ũemea. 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 Ũu, kwa kana ũsũũ, kana asya ũsũũ nĩwĩkie ngũsĩ. Na mokamba asu kwanza vava ũemea. Kalimũ ĩ, ngeli ya ka. Nĩla nũkwataa mbesa. Na nũndũ wa mũthenya mũu. Ehe. Kwaĩ kalimũ, kĩsũngũ ketawa humbug. Oh, no ketawa kalimũ? Ĩĩ, ketawa kalimũ kĩkamba. Ĩyo kamũkebe. Kakala, kana ka box kasovaw'a. We, kwitũ kathoa ndũnyũ. Ĩĩ. Kavĩvĩw'e. Ĩĩ, kavĩvĩw'e nesa mũno. Kakatiwa kalima. Na kakatiwa kalema ka coin. Kawĩkĩa coin, etha nĩ noti kwa kwanza nesa ũkekĩa. Aiye, noti ndĩkĩawa vuvu. Nyini na ina kona inekĩa mpaka noti. Wekĩa mpaka noti? Ĩĩ. Waĩ na mbesa. Ĩĩ, noti akwe ndivi, na ndi anakwa yo noti ye ng'olo, noti. Oh. Mbao. Oh, aya. By the way, we, aya. Ndwĩ weyo. Ndiye sya sikũkũ. Ĩĩ. Mandazi sikũkũ. Nĩwekasya, kwa we nũthũkũmĩte na ng'olo ya noti. Ĩĩ, ndio. Ng'olo ya noti na ĩna ĩsyokete ĩngĩ. Ng'olo ya 10 no, no. Ivalũa tũkaĩvwa. Noti ya 10. Na mbao ya mbuluu. Ĩĩ. Ivalũa saa isu ũtilĩtwe silo nene mũno. Ĩĩ. Andũ ewa ya mbao. Nyana nĩnaĩmaa. Ngũlilikana twĩ na my sister tũyĩma. Na mwene ndakatũĩva. Akakĩta ũtũnenga mũtu. Na mauta. Mũthenya wa sikũkũ. Kũinvest na chavati. Ala mũnasiwe mũnethĩa mũndũ ainvest na ngalĩ. Na mũndũ ainvest na simũ. Akainvest na mũũnda, ploti. Nĩmaĩlomana ve vinda kwa invest yawa. Na yandasi. Na yandasi. Ũketha, yani, vision. Na ndia kũyĩnyie, my vision was nĩkwate mbesa. Nakwata mbesa. Ĩĩ yaĩ vision yakwa. Na nĩkyo wonaa nthĩnĩ wa my life nĩ ta ĩthaa ĩ surprise. Ngai akaũkĩlya. Kwa nũndũ wavanga. Nyie navanga ngwate mbesa. Kĩndũ kya mbee, kĩla nĩthooe, na kyambĩw'ĩthasya woo, na sya ngakwate mbesa nthooe kĩsululu. Nĩ kana ndavĩae mama kĩw'ũ. Kĩndũ kya kelĩ, ngwate mbesa nĩĩsae chapati, ũndũ ngwenda. Na Bonaventure, God, Ngai nĩ mũseo mũno. Nyie nakwatie na naya. Waya chapati? Mwaka mũima. Mwaka mũima ĩsini. Kũya chapati, ũndũ ngwenda. 20. Mwaka mũima ũya chapati kĩla mũthenya? Ti kĩla mũthenya, nĩ kĩla ĩsaa. Nakwataa ngathi ngathooa. Na utaa kĩw'ũ na ĩng'oi. Naĩvwa ngathooa chapati. Vayaĩ kũia mbesa mũvuko. Ona siekalaa ndaĩka nini mũno kwĩsĩla mokonĩ makwa. Takeka ũla wambĩvaa akili nzeo, anenga direct ũla ũkũthoosya chapati. No sau, Ngai sile, by the way, mũthenya ũmwe naesaa chapati ti mbingĩ. Isi chapati ayĩsasya mũndũ wa chapati syĩna kũla syĩ. Namanya chapati by the time TK. Aya meoya chapati ndeke meoya sakalamendi. Ala meoya chapati ndeke no maikatate ũndũ chapati maĩsĩ chapati ĩkyaũ. Chapati ĩkyaũ, ũkethĩa kĩna ngosi itatũ. Ngosi ya ngalĩko ĩno, na ngosi ya ngalĩko ĩno, na ngosi ya katĩ. Ya ndasi ya yuyu ya mũvuko. Nũsyo kalimũ nĩ? Kalimũ. Kalimũ ĩ. Kwitũ kwaĩ kalimũ. Na nĩngwamba kũ apologize. Nũndũ naũya kalimũ. Naũya kalimũ. Ngene. Kaũ. Kaũ. Kango. Ayo, ata. Nyie nekalile kwa ango. Na yu nekala kwa ango. We nĩwathũkũmaa. I remember athooasya iwa. Mwana mũndũ wa kũthoosya iwa siliva nĩ mbingĩ kwake. Ĩĩ. Makoini maingĩ. Ĩĩ, yu no new'aa, although akaiĩte bedroom, lakini nye nakomaa sitting. No new'aa akaikaya. Aithingithasya kana? Ayĩkya, ayĩkĩa ma point. Ngamina, ona nde ongezi nũndũ maĩ makũmi na mavalũ. Ngamanya vaya othia na ye kwa vau. Yũĩ, nĩnaminania na ango. Na nenga farewell. Na mũndũ ngwĩnũka. Na ndikethya mama. Na lakini ango ndeesĩ. Nĩnesie kũbahatika. Namanya vala wiĩte kalimũ. Namanya vala wiĩte kyaũ? Kalimũ. Kalimũ. Yu ũseo ũla wĩvo nĩ kwĩthĩwa nĩ nasyokie ũmũtavya twa tinanga. Although ti aĩ nĩwataanie. Kalimũ ĩ. It was my first time kũmanya kalimũ ndũkekawa mbesa syume. Kalimũ, ĩsaya, ĩvinda ya ũkaumya mbesa, ti kalimũ ĩngĩ. Ĩ, wĩkaa kwa kwananga. Wĩkaa ũvunzwanga. Kalimũ kango ĩ. Kaĩ strong. Na kĩtumi kya kũmanya amanye nĩ kojie. Nĩ mũndũ wa welding. Andũ aa biasala imwe ikwenda andũ me kĩlomo. Wothia watwa kwa welding akatile. Nakakũnie kaema. Nakakũna kĩvanga, nakakusakusya wĩthĩa ĩkekwĩta lakini keta mbola. Kakũmi kakauma ai. Saa ngapi? Na makele. Kĩtoka kele ngunĩko ĩ. I think mũndũ wa welding etawa Lũmũ. Nĩwamanyie vai mũndũ wĩ kalimũ. Ũka kũkaete welding. Kanangwe. Na asisya ona nĩna wasiwasi. Akela. Kwanza, wauta mbesa ta isyo. Mbesa isu sya ngo syandevisye mũno nasiie kĩndũ mwei. Ĩndĩ vai ũndũ ũtaakeka. Na kĩtumi kya nĩmũtavye nĩ kana yu nũmbũle. Nĩwasyokie asya nũkũinga kĩthito. Nũndũ wa kalimũ kake. Atwĩta ithyonthe. Anga kĩng'ei ti lazima ũkenda ũkasisya. Atwĩta ithyonthe. Atwĩe ndi mwĩ aseo, ĩĩ twĩ aseo. Nyie nĩendaa kwamba kũweta. Nĩ kana kĩla ngwĩka kĩkethe kĩ kĩnyume. Nye. By the way, avindĩasya mũka ũyĩte. Avindĩasya nĩ auntie, lakini ninye. Ivo nĩvo naweteie. Ĩĩ, nasya ninye. Kalimũ ango kĩla wekie yu. Nĩwaĩvĩthisye mama. Lakini amwĩvĩthye mbesa kana kũsovya kalimũ kangĩ. Kalimũ kakya ũkote mbesa, mama ate mbũi. Syaĩ siana ata? Aisye 2700. Lakini nalindie syo ndo nasiie ndiaya 2700. Aĩ siana. Na yĩ ngilini. Thĩna ya Kalimũ, ũla wĩkasya nowe wĩsĩ kĩla kyaĩ vo, na nowe wĩna right ya kũweta. Akũweta. Yu nakũlw'e mama we waye syana. Nye nasye nye kĩla nĩsĩ. Ndinaya 2100. Although wanasyo nathoa chapati na mandazi. Yu, lakini ndũkaĩa. Asya, syo nĩ 2770. Atũngĩwe. Uncle, pole. Kau nĩko ketawa Kalimũ. Kalimũ. Kĩlolea twĩa tũmanthe mbe. Tũmanthe mbe, na ũmanthi wa mbesa nĩ maũndũ elĩ. No ũmanthe mbesa, kana ũmanthe kĩla kĩmanthe mbesa. Kĩla kĩmanthe mbesa. Ĩsu nĩyo ĩtawa investment. Ve mũndũ ũmanthaa mbesa, na ve mũndũ ũndũ weekie ũndũ ũsu, nĩw'o ũmanthaa mba. Wetaa mbesa. We wĩka ata? Wetaa mbesa. Nthĩnĩ wa indo isu syelĩ, ũmanthaa mbesa, kana ve ũndũ, kana wĩkaa ũndũ ũmanthe mbesa? Syelĩ. Okay. Ĩsu nĩyo ĩtawa businessman and investor.